Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. 2018 ҫул тӗлне патшалӑх пулӑшӑвӗсен 70 процентне электронлӑ майпа кӳмелле. Паян республикӑра пурӑнакансен пӗр проценчӗ ҫак сайтра регистраци тухнӑ. Электронлӑ документсемпе усӑ курмалли майсене республика Пуҫлӑхӗ правительство членӗсемпе ирттерекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Паян патшалӑх пулӑшӑвӗсен сайчӗ урлӑ 96 тӗрлӗ пулӑшу илме май пур. Ҫак тытӑма аталантарма республика 20 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Валентина Андреева министр пӗлтернӗ тӑрӑх, тытӑм туллин ӗҫлеме пултарнине кӑтартса панӑ, анчах хальлӗхе майсемпе пӗтӗмӗшле усӑ курмаҫҫӗ. Документсене малтанхи пекех курьер, почта е факс урлӑ ҫитереҫҫӗ. Электронлӑ хутсем вара вӑхӑта та, вӑя та перекетлеҫҫӗ. Чӑваш Республикинчи Росреестр управленийӗ ку енӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫлекенсенчен пӗри. Паянхи кун тӗлне ведомствӑна 4800 ыйту хут ҫинче килнӗ, 400 пулӑшӑва сайт урлӑ илнӗ. Ытти ведомствӑсенчен тепӗр 400 ыйту электронлӑ майпа ҫитнӗ. Ведомство ертӳҫи Екатерина Карпеева районсене ҫӗрсем пирки мӗнпур информацие паянах электронлӑ майпа пуҫтарса пыма сӗнчӗ. Ларура чи малтанах ведомствӑсен хӑйсен хушшинче электронлӑ майпа ҫыхӑну йӗркелемеллине каларӗҫ. Михаил Игнатьев электронлӑ документ пичет лартнӑ хутпа танах пулмаллине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа та чи малтанах тӳре-шаран ҫӗнӗлле ӗҫлеме вӗренмелле. Канмалли кунсенче чылай районта Акатуй иртрӗ. Мускаври уява Иван Яковлева халалланӑ. Аслӑ вӗрентекенӗмӗрӗн ҫичӗ тӑванӗ хутшӑннӑ унта. Республикӑран вунӑ пултарулӑх ушкӑнӗ тухса кайнӑ, чӑваш юрри-ташшипе савӑнтарнӑ. Уява паллӑ ҫынсем те нумайӑн хутшӑннӑ. Алексей Леонов космонавт, Дмитрий Шпаро ҫулҫӳревҫӗ, Раҫҫей Геройӗ Николай Гаврилов, Леонид Якубович артист, ҫавӑн пекех спортсменсем, политиксем пулнӑ. Акатуйсем вӑхӑтӗнче йӗркене пӑснине шута илмен. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Александр Петров. Кӑҫалхи сентябрь уйӑхӗччен виҫӗ ҫултан аслӑрах пепкесене пурне те ача сачӗсемпе тивӗҫтермелле. Анчах хӑш-пӗр районта хушма вырӑнсем тума васкамаҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев район пуҫлӑхӗсемпе видеоконференци ирттерчӗ, лару-тӑрӑва мӗнле татса пама шутланине тӗпчесе пилчӗ. Ача сачӗсем ҫӗклеме ҫителӗклӗ укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Апла пулин те тӗрлӗ пӑтӑрмах тӗллеве пурнӑҫлама май памасть. Ӑҫта документсем тӗлӗшпе йывӑрлӑх сиксе тухнӑ? Тепӗр ҫӗрте подряд организацийӗ пахалӑхсӑр строительство материалӗсем кӳрсе килнӗ. Владимир Иванов ҫакӑ ачасен сывлӑхне витӗм кӳнине аса илтерчӗ. Йӗпреҫ тата Комсомольски районӗсемсӗр пуҫне ытти ҫӗрте виҫӗ ҫултан аслӑрах пур ачана та вырӑнпа тивӗҫтерме шантараҫҫӗ. Кӑҫал тӑхӑр ҫӗнӗ ача сачӗ хута каймалла. Хушма вырӑнсем йӗркелемешкӗн республика хыснинчен укҫа уйӑрма калаҫса татӑлнӑ. Анчах хӑш-пӗр район пуҫлӑхӗ пурпӗр тӗллеве пурнӑҫлама май ҫук тет. Михаил Игнатьев лару-тӑрӑва тепӗр хутчен тишкерме хушрӗ. Унсӑрӑн явап тытма тивнине аса илтерчӗ. Иртнӗ канмалли кунсенче республикӑри 13 районта Акатуй иртрӗ. Ҫапла майпа ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем ҫурхи ӗҫсене пӗтӗмлетрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Патӑрьел районӗнче пулчӗ. Кунта тутарсем те йышлӑ пурӑннӑран чӑваш Акатуйне тутарсен Сабантуйӗпе пӗрле ирттересси йӑлана кӗнӗ. Акатуй-Сабантуй кӑҫал 62-мӗш хут иртет. Уявра ял хуҫалӑх ӗҫӗсене ҫеҫ мар, вӗрентӳ, сывлӑх сыхлавӗ тата ытти тытӑмри пулӑмсене те пӗтӗмлетесси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Кашни ял тӑрӑхӗ хӑй картишне хатӗрленӗ. Пӗрисем аваллӑха асра тытнине тӗпе хунӑ, теприсем вара паян пурӑнакан ал ӑстисемпе мӑнаҫланнине палӑртнӑ. Чӑваш халӑхӗ ӗмӗртен ӗмӗре хӑйӗн тараватлӑхӗпе палӑрса тӑрать. Хальхинче те акӑ хӑнасене ҫӑкӑр-тӑварпа, юрӑ-ташӑпа кӗтсе илчӗҫ. Халӑх алӑран ала тытӑнса йывӑрлӑхӗсене ҫӗнтерсе пырать. Пӗр-пӗрне пулӑшсан ҫеҫ аталанма, малашлӑха шанма пулать. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Николай Глухов районӑн пӗтӗмӗшле аталанӑвӗпе паллаштарчӗ. Кӑҫал 2300 гектар ҫӗрулми лартнӑ. Ҫурхи культурӑсем 13 000 гектар йышӑнаҫҫӗ. Тӑватӑ уйӑхра 2799 тонна какай, 12 500 тонна сӗт туса илнӗ. Халӑхра ҫуралнӑ ырӑ йӗркене пӑхӑнса паян ҫак уҫланкӑра ирттеретпӗр питӗ пулӑмлӑ вӑйлӑ уява. Чӑнахах та хресченсем ҫӗр ҫинче ӗҫленӗ хыҫҫӑн авалтан пухӑннӑ хӑйсен ӗҫӗсене хак памашкӑн кайран малаллахи ӗҫ ҫӗр ҫинче мӗн тумалли пирки хӑйсем умӗнче тӗллев лартнӑ. Патӑрьелсем, эсир ӗҫченлӗхпе уйрӑлса тӑратӑр. Сирӗн пур пултарулӑх, маттурлӑх ҫак ыренсем сирӗнпе пӗрле яланах пулччӑр. Сарӑкум ҫӗршывӗнче пурӑннӑ тет чӑвашсем. Пурӑннӑ тет ырлӑхра, ҫӗрпӳн чечек улӑхра. Пуян вӑрман ҫывӑхра яшсемпеле арҫынсем. Кашни ҫул Акатуя виҫӗ улӑп уҫать. Пӗри чӑваш, тепри тутар тата вырӑс. Ӗлӗк-авалтанах кунта виҫӗ халӑх пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑннине ҫирӗплетет вӑл. Патӑрьел паян та паттӑрсен тӑрӑхӗ. Ирӗклӗ майпа кӗрешекенсен ӑмӑртӑвӗнче кӑҫал та вӑй виҫес текенсем йышлӑ пулчӗҫ. Хӑшӗ-пӗри вара Акатуя ятарласа лаша чупӑвне курма килет. Тӗп парнешӗн тихашӑн тупӑшас текенсем тӗрлӗ регионтан пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи йывӑрлӑхсем шкул ҫурчӗ кивелни. Патӑрьелсем республика Пуҫлӑхӗпе хӑйсене канӑҫ паман ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Ака ӗҫӗсем вӗҫленнӗ ӗнтӗ, халӗ тыр-пул пахча ҫимӗҫ мӗнле пуласси ҫанталӑкран ҫеҫ килет. Патӑрьелсене ҫумӑр йӗркеллӗ ҫуманни канӑҫ памасть. Людмила Красновӑна вара ку та питӗ пӑшӑрхантарать. Чылай ҫул вӑрлӑхлӑх суха ҫӗнтерет вӑл. Халӗ акӑ тумламӑн шӑваракан хатӗр туяннӑ. 30 процентне патшалӑх саплаштарнӑ. Лук-ҫевокпа ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Самый ӗнтӗ пысӑк прибыль параканни ҫав ҫевок ӗнтӗ пирӗн сельское хозяйствӑра. Вӑрлӑхӗсене тоже эпир вот тачӑ ҫыхӑнса Молдова Республикипе ӗҫлетпӗр. Вӑрлӑхсене унтан кӳрсе килетпӗр. И даже эп ӗнтӗ ытларах илсе килсе ҫав хамӑр пек фермерсене, сельхозменсене, кооперативсене тоже договорпа салатса паратпӑр. Амур облаҫӗнчен килеҫ пирӗн пата ҫево килме. Сахалинтан килеҫ, Екатеринбург, ну, нумай-нумай хуларан килеҫ. Вот эпир кӗркунне пирӗн договор ӗнтӗ ҫывӑх сутма вот сахалтан та 200 тонна. Кӗркунне йӳнӗ хакпа сутса яма васкамаҫҫӗ. Упрамалли майсене алла илнӗ кунта. А температура мӗнпе тӑратӑн? Температура ӗнтӗ автоматически лартса хунӑ вот. Ҫав вӑхӑта ҫитет те вӑл пуҫтарса тӑрать. Климат контроль. Климат контроль, да. Молодцы. Туянма килнисене валли фермер хуҫалӑхӗн лаптӑкӗнче ятарлӑ хӑна ҫурчӗ тунӑ. Аякран килнисем кунта канма, ҫӑвӑнма тата тутлӑ апатланма пултараҫҫӗ. Хуҫалӑхра пурӗ ултӑ ҫын ӗҫлет, унсӑр пуҫне сезон вӑхӑтӗнче 150 ҫын йышӑнаҫҫӗ. Евгений Мартышкин фермер та патшалӑх пулӑшӑвӗпе туллин усӑ курма тӑрӑшать. 14 ҫул каялла 18 гектар ҫӗр арендӑна илнӗ пулнӑ вӑл. Паян вара 100 гектар ҫинче вӑрлӑхлӑх сухан, ҫӗрулми, кишӗр ҫитӗнтерет. Евгений Мартышкин ҫак ҫӗрсене сухалан чухне 1843 ҫулхи укҫа тупнӑ. Ӑна вӑл Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне парнелерӗ. Ҫӗнӗ Ахпӳртри пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкула 1950 ҫулта ҫӗкленӗ. Вӗрентекенсем кашни ҫул юсав ирттерсе тирпей-илем кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ пулин те ҫурт паянхи санитари нормисене тивӗҫтермест. Пушарнӑйсем иккӗмӗш хута хӑпарма чарнӑ. Ҫӗнӗ ҫурт ҫӗклес тесен сахалтан та 100 ача кирлӗ. Паян вара шкулта 70 ача вӗренет. Михаил Игнатьев район влаҫӗсене лару-тӑрӑва тепӗр хут тӗпчесе йышӑну тума хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Елена Гальперина, Евгений Анисимов. Июнӗн вуннӑмӗшӗнче 45 ҫул каялла пӗрремӗш хут Шупашкар-Мускав пуйӑс ҫула тухнӑ. Тӗп хулана вӑл 16 сехетрен ҫитнӗ. Ҫак эрнери ытти пулӑм пирки кун-ҫул ытти ярӑмра. Июнӗн 11-мӗшӗнче Зиновий Таланцев ҫуралнӑранпа 145 ҫул ҫитет. Таланцев предпринимательсен ҫемйи ыркӑмӑллӑх ӗҫӗсемпе палӑрнӑ. Зиновий Михайлович 20 наука ӗҫӗ ҫырнӑ, хими лабораторине хута янӑ, Чулхулара университет тума пулӑшнӑ, чылай ҫул унта студентсене вӗрентнӗ. Июнӗн 12-мӗшӗнчен 14-мӗшӗччен Шупашкарта пӗрремӗш хут «Пӗрле эпир Раҫҫей» фестиваль иртет. Вӑл 18 регионти тӗрлӗ фольклор ушкӑнӗсене пуҫтарӗ. Уява пин ытла артист хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. 65 ҫул каялла Нина Панина актриса тата режиссер ҫуралнӑ. 1974 ҫулта Хусанкай ячӗллӗ культура ҫуртӗнче театр йӗркеленӗ вӑл. Пултарулӑх ушкӑнӗ 1986 ҫулта халӑх ятне илнӗ. Нина Трифоновна культура училищинче пулас артистсене вӗрентет. Паян ирхине ҫичӗ сехет те 40 минутра тӗнче универсиадин ҫулӑмӗ Чӑваш Ене ҫитрӗ. Часах Хусанта савӑнӑҫлӑ пулӑм иртессине систерекен пуйӑса чукун ҫул вокзалӗнче ҫӑкӑр-тӑварпа, юрӑ-ташӑпа кӗтсе илчӗҫ. Шупашкар ҫулӑма кӗтсе илме тивӗҫнӗ хуласенчен 23-мӗш пулчӗ. Йошкар-Оларан тухнӑ Универсиада пуйӑсне Чӑваш Республикин спорт министрӗ Сергей Мельников ертсе пыракан ушкӑн кӗтсе илчӗ. Ҫулӑм эстафетине йӗркелекенсен ушкӑнӗн пуҫлӑхӗ Марина Игнатьева чӑваш ҫӗрӗ вӗсене питӗ ӑшшӑн кӗтсе илнине палӑртрӗ. Факел йӑтса чупакансем Шупашкарти илемлӗ вырӑнсемпе паллашас кӑмӑллине пӗлтерчӗҫ. Каҫхине тӑватӑ сехетре чукун ҫул вокзалӗнчен Универсиада ҫулӑмӗн Чӑваш Енри эстафета пуҫланчӗ. Унта республикӑри чи маттур студентсемпе вӗрентекенсем пурӗ 40 ҫын хутшӑнчӗ. Ҫавӑн пекех мероприятие волонтерсене явӑҫтарнӑ. Вӗсем виҫҫӗре яхӑн. Универсиада ҫулӑмне Чӑваш драма театрӗ умне илсе ҫитерчӗҫ, хулари вут алтӑрне чӗртрӗҫ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев, Республика. 2016-мӗш, 18-мӗш тата 20-мӗш ҫулсенче Чӑваш Енре хӑвӑрт утассипе тӗнче кубокӗ иртме пултарать. Шухӑша ҫӑмӑл атлетика федерацийӗсен Пӗтӗм тӗнчери ассоциацийӗ те ырланӑ. Ҫакӑн пирки Пӗтӗм Раҫҫейри ҫӑмӑл атлетика федерацийӗн президенчӗ Валентин Балахничев пӗлтерчӗ. Шупашкара вӑл Раҫҫей чемпионатне килчӗ. Канмалли кунсенче спорт пурнӑҫӗпе кӑсӑкланакансем Атӑл хӗрринче пухӑнчӗҫ. Шупашкарти заливра хӑвӑрт утакансен Раҫҫей первенстви тата чемпионачӗ иртрӗ. Пурӗ кунта 160 спортсмен 60 тренер килме кӑмӑл тунӑ. Унсӑр пуҫне тупӑшӑва Казахстан, Беларуҫ, Колумби атлечӗсем хутшӑнчӗҫ. Ырӑ кун, хаклӑ хӑнасем! Кам спорта юратать, ҫак спорт вӑййинче килнӗ, вӗсемпе пӗрле лайӑх кӑмӑлпа спортсменсене хавхалантарма тавтапуҫ тесе каласшӑн эпӗ. 20 ҫухрӑмлӑ дистанцире 36 пике старта тухрӗ. Челябинскра ӑсталӑхне туптакан Лина Бикулова Раҫҫей чемпионки пулчӗ. Вӑл финиша пӗр сехет те 28 минут та 42 ҫеккунтран ҫитрӗ. Чӑваш Ен пики Светлана Васильева унран пӗр минут каярах юлчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсемпе ирттернӗ пресс-конференцире Света ҫак ӑмӑртура чи вӑйли ҫӗнтернине пӗлтерчӗ. Пӗрле ӑмӑртнӑ юлташӗсене мала тухнӑ ятпа саламларӗ. Ҫамрӑксен хушшинче вӑл пӗрремӗш пулчӗ. Республика чысне хӳтӗленӗ Нина Охотникова кӗмӗл илме тивӗҫрӗ. Стартран пуҫласа финиша ҫитиччен кашни хусканӑвне, кӑмӑл-туйӑмне аякран туйса тӑракан тренер хӗрсемшӗн савӑнчӗ. Паянхи ӑмӑрту хӗрарӑмсемшӗн лайӑх иртрӗ. Пирӗн ҫамрӑксен хушшинче Светлана Васильева, Нина Охотникова пӗрремӗшпе иккӗмӗш вырӑн йышӑнчӗҫ. Европа чемпионатне ҫамрӑксен хушшинче каяҫҫӗ вӗсем. Аслисем хушшинче Чи вӑйлӑ спортсменсем паян пирӗн утман, мӗншӗн тесен вӗсем Европа Кубокӗ хыҫҫӑн виҫҫӗмӗш-тӑваттӑмӗш вырӑн унта йышӑннӑ хыҫҫӑн универсиадӑра выступать тума шанӑҫлӑ пулчӗҫ. Паянхи ӑмӑртури ҫитӗнӳсемшӗн эпӗ хамӑр хӗрсемшӗн питӗ савӑнтӑм, хумхантӑм. Вӗсен ҫитӗнӳсемшӗн эп питӗ хавас. Халь ҫитес вӑхӑтра хам Хусан хулинче универсиада Всемирный универсиадӑра хутшӑнасшӑн. Хӑвӑрт утас енӗпе иртнӗ Раҫҫей первенствине тата чемпионатне килнӗ сумлӑ хӑнасем мала тухнӑ спортсменсене чысларӗҫ. Нумай ҫул хушши ҫак спорт тӗсне аталантарассишӗн ырми-канми тӑрӑшакансене те хавхалантарчӗҫ. Малалла старта арҫынсем тухрӗҫ. Вӗсен 20 ҫухрӑм утса тухма тиврӗ. Пӗрремӗш вырӑнта Мордови Республикинчен килнӗ Андрей Рузавин. Чӑваш Ен каччи Петр Трофимов бронза медаль илме тивӗҫрӗ. Пур спортсменсем медальсем вунӑ пуххишӗн тупӑшрӗҫ. Чӑваш атлечӗсен сакӑр медаль, вӗсенчен пӗр ылтӑн, пилӗк кӗмӗл, икӗ бронза. Командӑсен тупӑшӑвӗнче Чӑваш Ен Мордови ушкӑнӗ хыҫҫӑн иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш вырӑнта Челябинск облаҫӗ. Чемпионат тата первенство, тӗнче тата Европа ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнакансене палӑртрӗ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене пӑхӑр.